Wak masak loli. Dari kok masak sambal lado tanah jariang. Aman kan stok perjariangan kan? Aku abui dulu jariangnya pakai daun salam. Jadi aromanya tuh mantap. Aku bumbu-bumbunya bawang merah, bawang putih ya, langkue, supadeh dan kunyit wak blender atau wak giliang. Wak tambahan lado giliang pasa. Kalau nyu giliang surang giliang lah naba alo do kan. Aku masukan perdaunan. Lah terserah lo santan ko sekete. Biarlah yo. Aku daun-daunan terdiri dari daun salam, daun limau, daun kunyit dan sarai. Aku aduk balik kan. Biarnya bersatu padu bumbu-bumbu tujo santan. Biarnya menimbulkan kenikmatan yang hakiki. Kenikmatan pulo. Aku wak masukan garam dan penyedap. Kalau ndak nih pakai penyedap tambahan nah lo do kan. Kok tambahan jariang kalau nyelama gelagak model ko. Wak tambahan ikan teri yang lawak balah-balah dan wak barasihan. Lamun gelopoh-gelopohnya model ko. Wak aduk sesekali. Biar bagian bawahnya tuh ndak angui. Kalau angui itu tambah pahitnya beko kan. Ndak lama lo beko jadinya. Laba kurang sekete ayahnya lah susuinya. Wak tambahannya talua puyu Wak aduk-aduk lo liat. Dia bumbu-bumbu tuh meresap sempurna. Meresap lah tuh kan. Konya lah bersatu padunya kan. Kalau nio yang sambal lado tanah agak-agak basah model ko, ada baju. Kalau nih yang agak kariangan lay dari ko kan, halah siap sambal lado tanah jariang.